Samuel nihna bung 17. Husai in Absalom a pikhial. Huailou leng Ahithophel in Absalom kiangah, "Mi 12,000 ka telkhe dia, tuzanin David delh dingin ka kuan ding. A bah lai leh a hatlouh laitak ka va pha nawn dia, ka va lausak ding. Huchiin a kianga mi tengteng a taimang ding uh. Huchiin kumpipa kia ka va that mai ding. Na kiangah mipite ka honpi nawn vek ding. Na mi zonpa tengteng hong kik toh kibang ahi. Huchiin mi tengteng khamuangin a om ding uh," a chi hi. Huan hiai thugenin Absalom leh Israel upate a kipaksak hi. Huchiin Absalom in Arki mi Husai sam peuhmah phot inla, amah gen danin i ngaikhe peuhmah ding uh, a chi hi. Absalom kiangah Husai a hong tungin Absalom in, "Ahithophel in hichibangin a gen a, a gen banga hih ding i di uam, hihlou ding i hi leng, hih ding hileng, nang hon gen him dih," a chi, chiin a na houpih hi. Husai in Absalom kiangah, "Tutungin Ahithophel lemtheihna a hoih kei," a chi hi. Husai in, "Na pa leh a mite na thei a, sepaih hangsan tak, gama vompi nou laksak bang mai ahi uh. Na pa lah galdou mi ahi a, mipi lakah a giak khol kei ding. Ngaiin, tuin leng koi lai leihawm hiam ah, koi lai mun hiam ah kibu ahi ding. Huan hichi ahi ding a, kisual tung ua mi khenkhat a puk ua leh a za peuhin Absalom zuite a that ek uh, a chi mai ding uh. Huchiin mi hangsan tak, humpinelkai lungsim bang pu mi hial leng a hong lungke mahmah ding uh. Israel mi tengteng in lah na pa sepaih hangsan tak ahihdan leh a kianga mi omte mi hangsan taktak ahihdan uh a thei vek ngal ua. Kei hoihsak sam dan Israel mi tengteng Dan apan Beersheba phain tuia piaunel zah hial ding na kiangah samkhawm vek lehang, kidouna ah nang nangawn kuan lechin, huchiin koi lai mun peuh ah i kithuahna na ah lei ah daitui kia bang maiin i boh ding ua, amah leh a kianga om mi tengteng khat lel leng i hawi kei ding uh. Huailou leng khua a a lut leh Israel mi tengteng khauhual tawiin huai ah i va hoh ding ua, suang neu chikchik leng omlou hial khopin lui ah i kaikhe vek ding, a chi hi. Huchiin Absalom leh Israel mi tengteng in Ahithophel thuhilhna sangin Arka mi Husai thuhilhna a hoihzaw a chi uhi. Toupan Absalom tungah thil hoihlou a tunsak theihna dingin Ahithophel thuhilhna a hoihtak nuaisiah dingin a na sep himhim hi. David hitkholhin a om a, a suakta. Huchiin Husai in siampu Zadok leh Abiathar kiangah, "Huchibang, khachibangin Ahithophel in Absalom leh Israel upate hoih dingin a ngaihtuahpih a, ken huchibang, khachibangin hoih dingin ka ngaihtuah hi. Huaiziakin tuzanin gamdai lui kainate ah giak nawnlou in, in kan ngeingei, huaiziakin tuzan gamdai lui kainate ah giak nawnlou in kan ngeingei un, huchilou in zaw kumpipa leh a kianga om tengteng a hihmang vek kha ding uh," chiin David hilhsak zok un, a chi hi. Khopi sung a lut un kuaman a muhlouhna ding un Jonathan leh Ahimaaz bel En-rogel ah a om ua, sikhanu khatin amaute a va hilh zel hi. Amau kumpipa David a hilh sawn zel uhi. Himahleh naupang in a na mu a, Absalom a hilh hi. Himahleh a nih un a taimang pah ua, Bahurim ah mi khat a intual ah tui leh nei in ah a va hoh ua, tui leh sungah a lut suk ta uhi. Numei in tui leh a sitna in a sin a, a tungah buh a pho a, kuaman a thei kei hi. Absalom sikhate numei kiangah a va hoh ua, "Ahimaaz leh Jonathan koi a om ahi ua?" a chi uh. Numei in a kiang uah, "Lui ta tui a kan ta ding uh, ana chi uhi. A va zong ua, a mu kei ua, Jerusalem ah a kik nawn uhi. Huan hichi ahong hi a, a paitum khit un tui leh apan hong pawtkhia ua, kumpipa David a va hilh uhi. David kiangah pawtkhia unla, tui kan pah un, huchiin Ahithophel in a hon tum hi, a chi uh. Huchiin David leh a kianga om tengteng a pawtkhia ua, Jordan lui a kan uh. Khua a hong vakin Jordan lui kan lou khat lengleng a om kei uh. Ahithophel in a hoihsak dan a zui kei uh chih a theihin a sabengtung a van a, a pawtkhia a, a khua ah a pai hi. A inkuante khosakna ding bawlsak sipsipin, huchiin a awklum ta hi. Amah a si ta a, a pa han ah a vui uhi. Huchiin David Mahanaim a va tung hi. Absalom in a kianga Israel mi tengteng leh toh Jordan lui a kan uhi. Absalom in Joab sikin Amasa sepaih heutu dingin a koih hi. Amasa bel mi khat, a min Ithar tapa ahi. Ithar ahihleh Israel mi Joab nu sanggam Nahas tanu Abigail zi a neipa ahi. Israel mite leh Absalom in Gilead gama panmun a khoh uhi. Huan hichi ahong hi a, Mahanaim a David a tunin Amon suan Rabba a mi Nahas tapa Sobi, Lodebar a mi Amiel tapa Makir leh Rogelim a Gilead mi Barzillai ten lupnate, maiphiat kuangte, leibelte, wheat buh, barley buh, tangbuang, bekankeu, khuaizu, makhon, belamte gan apan nawi khalte David leh a kianga om mite nek ding a hon tawi uhi. Gamdai ah mite a gilkial ua, a tawl ua, a dangtak uh, a chih ziak un.